Aro din bhor berai kene etia sam hoise, kuntu homestay te moikhan thaki ase. Din laga bi visuals dikhai dibo. Etia rati moikhan bhat khabole ase. Etu sabi local chow. Aro etu meat ase. Etu meat bi olop loi loise. Etu meat pora khabole ase. Etu khola ase. Famous de. Etu boil hobo. Pure organic, eku kisim kisim nai. Aro etu ki la chutney ase? Akhuni. Sabi de, akhuni yate bi pai de. Tate khan. Aro etu kacha piyaj ekta kati dibo. To ena kuri kena moi khabole ase. Homestay laga choka te. Etu yate hoile bi bohi kena khabo, etu laga moja bishi bhal ase. Aro kali moikhan Taramati Peak jabo. Aro ghurai kena aha time te caves khan bi sabo. Bishi ekta adventure journey hobole ase. Moikhan logote chairman khan thakibo, aro gaonbura thakibo. Ena kuri kena moikhan kali morning 5 baji ulabo, etia joldi khai kena ghumai jabo. Keep watching Dipchoika North East Vlog. Aro eneka kuri kena moikhan etia homestay te pura council, pastor, chairman, etu didi tu yate homestay laga ase. Aro uphale bi members khan bohi ase, to moikhan khai ase. To eneka kuri kena aji laga treat tu bishi bhal ase. Aro kali Saramati jabole moikhan etu cap lagai thaka tu pastor ase de, yate la Pungro laga. Apuni bi ekbar hi koi dibi. Aro moikhan tu tai ke bi loi jabole plan te ase, hoile bi tai paribo ne naparibo request kuri ase. To chairman etu ase. Sob etia bhat chat khai kene joldi ready hobole ase. Good morning everyone. Aro etia morning 5 baji laga time ase. Moikhan Pungro village te ahi kene thakise. Etu homestay laga ekta ghor. Aro utu thik dorja khula room te moikhan thakise. Etu homestay ase. Aro etia thik ready hoi ase Saramati Peak jabole. Etia thik morning laga time ase. Saramati Peak jabole moikhan saman bishi tu nibo napare. Etu moikhan la homestay ase. Tate kapra khan ki ki anise ene rakhi di ase. Etu khan tu ulai kene etu nibole paribole bi nohoi. To yate camera khan aro etu moikhan laga travel bag te duita blanket halise, pillow halise, aro etu jacket khan duita duita eneka loi kene ulabole ase. Aro etu room te moikhan thakise. Ekta adventure journey hobo. Prarthana kuri dibi apni khan bi. Jiman pare bhal bhal content ani kene public ke dekhabole try kuribo. Aro etia eneka thik chairman, village council khan bi ahise, moikhan bi gari tu check kuri loi kena Saramati jabole ulaise. Aro utu gari moikhan ke rukhi ase chairman khan. To eneka koi kena Thana Mer te jabo, Thana Mer te bhat chat khai kena tate pora he moikhan aro Saramati ulabo. To etu moikhan homestay pora etia ulai ase. Aro eneka kuri kena morning 4 baji uthise hoile bi pani thanda aro ki ki hua pora olop alsi lagise. Last te bishi deri bhabana kuri kena pani bi dhali dise gao te. 3 din nishina tate thai kena gusul bi nokuribo. Yate pora kuri kena jai ase. Utu boga etu toh chairman khan laga ase. To takhan Thana Mer te bhat chat banabole ready kuri kena ase koise. Ekta adventure journey hobo, Pungro pora etia ulai ase. Apni khan laga prarthana laga madad lagibo. Ami khan eneka etia thik Pungro village pora ulai kene Thana Mer jabo, Thana Mer pora aru etu rest house Saramati Peak karne uthibo, etu Pungro town pora ulai ase. Aru etia dukan te ene Saramati te jai kena etu khabole ase. Ready kuri kena ase. Check kuribole. Check kuri kena lobi. Aru etu bread loise. Etu koa nai to check na kuribi na. Di ase baba, di ase. Bread khan, ki ki khan sob loi ase. Aru rasta te khabole na ki ki loi ase. Aru etu Thanamir ja rasta jai ase, rasta tu sabi pathor tu nai hoile bi ups and down. Etu eneka 3 hours jaile he Thanamir pabo. Tate moikhan ke village council khan sob ready hoi kena ase. Saramati Peak loi jabole aru network paile moikhan ki ki activities kuri kena ase. News channel te bi etu pathai dibo. Hoile bi network nathaka pura dikdar ase. To eneka he update para tak dibole try kuri ase aru sabi etia sun ulaise. Left right te sob pahar he ase. Aru off roading kua khan toh etu ase, pakka off road. Eneka kuri kena etia chairman khan utu agey te jai ase, moikhan tahan la piche kuri ase. Nadekhe? Aru ahi ahi kena etu Thanamir jala rasta te rukhise. Pahar tu sabi. Etu pahar aru ephale ekta bosti, etu bosti par hua tu ki naam ase? Luthur. Aru moi khan Luthur bosti par hoise, etia gari duita olop thanda kuri kena. Etu pathor tu bosti te loi jai koise kam para. Pungro te etu laga mati para pathor tu buke koi. To moi khan etu gari duita aha tu olop thanda kuri kena. Jaga sabi kiman sundor. Eneka kuri kena jai ase. Morning 7 baji la visuals ase etu. Eneka rasta para moi khan Thanamir te jai ase. Real off-roading kua tu etu khan he ase. Utu Alto age age. Etu piche piche moi khan. Luck bhal, pathor tu iman nai. Mati mati ase. Aru rasta tu etu BRO para 1980 kiman te banaise? 1986 na? Banaise koise. Aru etia rasta tu etu Thanamir para aha Sumo local taxi log paise. Eneka saman khan bukhi kena Thanamir para Pungro jai ase. Bishi dukh laga life ekta ase de yate manu laga. Kha la saman hobi, dusra khan hobi na. Bishi dukh para ponchi kena thakibo, rasta bi eman beya. Etu Thanamir ponchi kena bhat khabo moi khan. Hoile bi ja tu etia bishi tension. Etu right phale ja rasta tu Mimi Bosti laga rasta, aru upor te jua tu Thanamir ase. Mimi bi alag ekta bosti. Etu moi khan Thanamir te uthi ase. Aru etia moi khan etu Thanamir ja rasta te ekta check post ase, Assam Rifles laga. Ephale gari khan sai kena etu khan check khan, papers khan check kuri kena moi khan ke pathabole ase. Etu sob takhan check kuri ase. Check post ase. Aru etu ahi kena etia check post Saramati laga tate rukhi ase. Aru upor para message naha tak moi khan ke upor te jabole nidibo koi kena ekta niyom ase. Aru yate international border hua para bishi bhag problems bi ase. Olop din age te AK-47 loi kena ahi thaka manu bi dhorise koise, aru police bi nai age te, Saramati te takhan he sai ase, village guard khan thakibo. Etu para olop rukhi dibi, upor laga khobor aha tak, eneka koa para etu moi khan yate check gate te utu tate sob kotha khan kuri ase council chairman, eneka kuri kena moi khan yate para ulabole ase. Etu ki, kiba khan para bana ase? Etu kokai ekta toh pani lobole jaise, gari hit hoi kena pani moikhan la gari te nathaka para tai pani lobole jaise. Sabi, Nagaland te ki ki idea cholabo lage, pani niche te ase koi kena tai jane. To tai pani lobole jaise niche te. Loi ase. Etu pani loi ase tai. Tai pani loi ase, oh, jaga te. Pani loi kena ahi ase. To pani uthai kena ahi ase tai. To pani ani ase. Aro etia ahi kene Thanemir bosti laga welcome gate pai ase. Etu right phale apni khan ki ki dekhi ase, sob bosti ase de, alag alag. Naam khan toh olop najane, hoilebi bosti manu khan sabi. Thanemir bosti punchi ase. Yate pura moikhan bhat chat khabo. Eneka kuri kena he upor te jabole aro program ase. To 9 hoi ase etia morning. Thanemir punchi jaise. Aro ephale aha tu alag ekta country te aha laga nisna feeling ase oh. Myanmar phale ahi ase, jiman jani ase Myanmar phale aha tu feeling bi alag country ekta te jai thaka nisna lagi ase. India te nathaka nisna lagi ase. Etu Thanemir laga ground. Etu Thanemir punchi jaise. Public khan bi moikhan ke rakhi thaka bishi bhag. Aro etia ahi kene Thanemir punchise, Thanemir village te, aro Thanemir village pura moikhan eneka guide khan aro moikhan la saman khan gari yate rakhi dise, yate pura gari najai. Aro etu Thanemir village ase, moi ekbar dekhai di ase. Etu kiman moikhan YouTube screen te dikhi thaka tu sob Thanemir village ase. Aro moikhan Saramati ephale jabo right phale. Saramati te moikhan punchibole 5 to 6 hours minimum lagibo, yate gari najai. Moikhan eneka sob jacket khan loi kene, sweater khan loi kene, bag sob manu alag alag bukise aro tate thaka khan moikhan laga equipments khan, camera khan aro rati jai kene khabole thaka saman khan eneka buki ase aro guide khan bi ase. To etia journey shuru hoi ase. To keep watching Deep Saikia North East Vlog. Etu vlog adventure hobole ase. Nedekha manu karne, najana manu karne ekta khobor janai dibole moikhan try kuri ase. Jeneka pohila apni khan etu vlog te besi bhag jaga Nagaland laga kotha janise, etu bi sai thakibi. Yate besi bhag Saramati laga aru tourism spot laga moikhan kotha share kuribole. Keep watching Deep Saikia North East Vlog. Journey. Aru etu Saramati peak jabole moikhan eneka saman khan ready kuri loise, light khan. Etu murgi bi rati moikhan laga pet te jabo. Kali morning 1ta. Aru etu khan sob camera khan, saman khan, ete guide khan bi thakibo moikhan logote charjon. To yate moikhan bhat khaise, thik etu jaga te gari yate park kuribo. Aru etu loi kene moikhan upor te uthibole ase. Already journey shuru hoise. Aru guide khan eneka bag loi loise. Hoile bi ahi ase. To eneka kuri kene bosti bhitor para moi khan ulai ase. Sabi, sky bi kiman sapha. Aru already up te utha shuru hoise. Eneka kuri kene jabo lagibo aste aste. Saramati Peak. Isor laga naam tu main ase yate. Etu traveling kuribo. Ena kuri kena jabo lagibo. To te yate registration la office ase. Hello de. Registration kora laga ekta niyom ase. Etu ghor te registration kuri kena moikhan aru upor te ulabo. Aru etu khan Thanamir guest house ase, tourism department para banai kena rakha. Aru ifale bi alag guest house ase private khan. To etu thik tourism department para banai kena rakha Thanamir guest house. Etu jaga ase. Thanamir para moikhan ja rasta te kuntu Saramati te jai thaka rasta te thik right phale etu tourism department laga guest house apuni khan pabo. Already dikhi kena ase Thanamir guest house. Left side te private khan bi thakibo. Aru enaka kuri kena tourist kun ahe yate, thik Pungro para ahi kena Thanamir, Thanamir te apuni khan guide lobo paribo, loi kena Thanamir guest house te rest kuri kena aru nohoile bi yate para journey shuru kuribole ekta scope ase. Thik etu right side te lal ghor thaka tu tate tu etu yate ekta receipt katibo lage. Kuntu receipt sir khan para diye, moi ekbar hudi sabo sir khan logote. Sir, etu yate process tu ki ase ekbar apuni koi dile bhal hobo. Etu tourism khan, tourist khan Saramati sabole aise koile guest house running tu etu yate ekta ase, aru yate opor te ekta ase. Opor te ekta running guest house tu tourism department para banai dise. Aru etu guest house tu duta para banaise aru NBCC, Nagaland Baptist Church para run kure. Acha. Aru etu ghor boga etu khan tu running hua nai, tourism department para banaise, funded by NEC, North East Council para. Acha. Aru etu khan tu run hua nai. Aru ketia ahibo registration tu, etu council ke report kuribo, registration tu yate kuribo, ghor rate te, aru ena kurina yate para ki porter guide aru registration sob yate complete kurina etu ase move kuribo. Yate sob complete kurise, jaina ahi kena direct jai jabo. Acha, yate sob facilities khan ki ki ase, sob Thanamir guest house para loi lobole paribo na? Thaka laga, kha la, etu thaka khan. Oh, thaka laga tu yate tu mungsi available nai, nohole aha manu bi dal alu hole bi banai dibi bole, ini banai na rokhibo. Acha, eku digdari tu nai? Eku digdar nai. Thik ase, thank you. Aru koa nisina yate registration kuribo lagibo, thaka kha la eku problem nai. Veg, non veg etu khan laga ekta issue tu thaki ase, nathaka nohoi. Yate mangso hobi ki ki hobi olop availability nai, pork laga olop ekta bemar thaka eneka laga ki ki thaka para moikhan bosti manu logot bi etu kotha tu huni kena ahise, hoile bi beshi bhag jaga tu safe ase, ahibo pare tourist khan, ahi kena yate para journey shuru kuribo pare aru bosti council ke report kurile takhan ahi kena registration kuri kena etu shuruat kuribo paribo. Etu trekking kora tu iman easy nohoi, hat te eneka stick, shawl, thanda hobo koi kene loa aru jacket khan bukise, ena koi kene aste aste uthi ase. Critical Plant Conservation and Development Area, Thanamir, funded by NMPS Delhi, Kiphire Forest Division. Ekta board dikhi ase. Etu medical plant khan conservation kuri kena ase. Viewers khan ke ekta picture dekhabo moikhan. Iman matured hoi kena bi bhoi khai ase. Kunba time te mon chutu hoise hoile bi yate chokra khan sabi. Etu Thanamir laga. Etu bacha laga age kiman hobo hoile bi tai khuri buka tu sabi. Ena buki kena tai Nagaland te livelihood aru life tu iman easy nohoi. Kuntu time te bacha khan kheli kena thaka laga time hoile bi yate sabi innocent khan kena dukh kuri ase. Bhai, kot jabo apuni? Kun phale jabo? Niche. Niche te jabo na? Etu ki loi ase? Khuri? Acha, kokai khan bi eneka ahi ase de.